Kan tou hi, kipah tah in kisil a, taimu na jotpi dingin, tunin hiche pon hi Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng in nangma kan ahi. Kichai a le na chi diu ti ta tu na, na mong mong diu le. Hung tia chun na khu ta na. Ha? Hung tia chun na khu ta. Thoh theina ding chu, kei jong sepen jong le, kingaina khat, bul le bal khat ikisem, alampi khat ikisem teitei diu ahi ti hi, katute kachate chunga kasei nom, doh nom e. Jan lang katou vin katou thei pon, ham jong kaham thei poi. Hijongle, chomcha na, tusun phat na hi, tute chate hin dol khat na, tu la ka un. Kei la kahi tin, boi, nang hung ding na ti le, mol chom tah kasei e. Hichu, insung thu a kasei e. Ahinla haosa lam thu lona hung lut kit tang kate. Khol le veng hin dol a hin, iti tabang ho hi ga ti mai leng. I nu i pa khang a chun hun teng na um na e. Akhe mama jeng e. Hijongle, eima phat hilou jeh in, dinmun, seimun jong chu, ei phat hilou jeh in, ana kisei poi. Hinla khocheng vengcheng khat chu, kavang phat teitei te ti um thei lou hi. Khosa kiti chu. Chuteng le, inchen khat kiti chu. Ka inchen hi building ka tungdoh teitei, teng le Pathen along la kitungdoh thei lou hi. Ka damsoh kei le ti hi eihon, koma tup lou ding na. Akitup soh kei e. Ahinla, ei jong kithi ding. Akhoh le, nachang thi ding, nanao thi ding ahi. Apo dan thip soh kei, apo chu po ha nge hi dam. Hijongle apo dan thip ngai je. Hiche chu ahin, hiche kal a hin, insunga chan teng le, kei seh seh bou vangse kai tai ti pa, kigel teitei, kei jong kakigel e. Nahil teng ule, alou, nang sei teng ule, abon cha kei la jou hijongle, ahung kikop khom khom teng le, kakilhamon jin, kaka ti lai jong kabi ji e. Hijeh a chu aning khat beh a kapan jou dam tia, ka u teni ahin, ka tu teni ahiuvin, chang khat chang ni kan seidoh hi, napute, haosa te kiti pong kate. Napute in, kalhepnau, kajolnau nahin, lungset tah ma, hiche hi, hatah a igel a ahile, mi hina ithisan in ajou poi, itahsa in ajou lou ding ahi. Pasal eijeng jong kijou lou a le numei chun, kilhepna khat, dinpi khat nanei lou a le najou lou diu ahi. Hijeh a chu dinpi khat nei in katu kachate ho. Hijeh a chun mi mitmu mi na a jang ahi. Ilha sese ma le. Eingailu, eilungset cheng ho a dingin anom poi. Hijeh a chun lungset tah mai in Pathen hatna songin pan la hiteuvin, hachang tah a ikha peh uva ipan diu, ti toh. Pathen min a kaga temdoh nom ahi. Keiho limna, imacha seidoh theina, achaina dingin, haosa min in, ken jong, authority min in, keihon jong, pon kan silpi nom uvin, manchah ding dang aum thei tapoi. Abon cha kei authority jouse hi, insunga tucha chengcha, api apu, atu achang han kahiuvin. Hijongle, kei toh, secretary pu in, pon khat khon in katin, chuchu kei phat chan hitante, kei khel ma jongle. Tua kati kasei uva le kan sei talou ding, pon kakhu chan le, katouna mun kakijot ding a chu sei khel ma Pathen in kingaidam hite ve. Iva lo diu ham, dun, na lhase lo diu boi. Katu, kasau. Na dalhah se. Khanglai na khanglai chanpi na pi na pun. Vangphatna kanei diu mai inte, damsel in boi. Hiche a thingkha um lou le boi lou de na na pen kana. Thu sei jing thei lou vanga i pao kati na hi. I bonchan kipa thu i sei ding na, la tuma ban a i phat ho jouse a jong. Hitabanga ma i pu i pao Pathen in a bel bel i pao Pathen i la thangvah kit ding ahi. Tunin, themcha khat ka ga houlim nom in, ani va son sei ma bang chun. Auto teo phat lang chu i bol chu ka bol doh chai jeng thei in ahinla. A jut langa dinga chate khat ahi tah jeh chun houlimna themcha ka ga sei nom in. Achonsetna le achonphatna ho jong seipong katin. Ngailut umdan thu themkhat kaga seidoh nom e. Ipi ham tile, Youth Club akiti tengle, ama hin lunggel khat pa hi. Ahia, khanglai chairman pa le, ME chairman pa seina bang chu. Toh ding tham ding ahung kiti tengle, ahung kitom dan, ahung pon pan e. Hitabang hinkho amang. Hichun chate lah a dinga kavetna kala kasim thei lou ahi jeh a chu. Tunia hung ding kahi. Themcha khat, jou tengle, apupa hung han sei nan tin. Tu chunga ama condition themcha khat la seidoh nom. Jan hi hin kei jong hi la kipan in kache sin. Lamka kaga kona kahi le. Oi Pu Thangneo hin phone in. Nahung suh lou a me le Haokholun hi hospital a me ti ve. Ken natna dang mai mai tabang dam kati. Kalal behseh in, jing le jingkah teng le mate hun dang suh tange kati in. Kalhai to pai pai le, Tilson kei a hung phone in. Songpi kalhun chet le, in phone kit in, abei ta ji. Nahung suh lou le kaboi tai. Ahinla, kei jong kakipat kit in kakile hi kalhai suh a kei le. Numei hon ngen chang cha hi le kitung khom in kavetna kei le. Numei ho chu lungset set uvin, hiche a numei ache khom ho jouse jong. Tunin, chapa min in nachung cheh uva kipa thu kaga phong in ahi. Hiche hi, jou tengle, insung mite, agalut lhon hetlou ding jeh uva chu kaga seidoh ahi. Hichan tenga chu, numei hon cha hi nakisuchih cheh ding ahile. Vet le lungset jong ama um ahin. Ahinla jan lha chun, apupa vin sei ten, kekel hoi lai hun pat nahin la uvin. Eipui toupui uvin, KKL complex a chun, lai chun. Phat sot ti kamu uvin. Lai chun nang bol thei thei bol uvin, api apu le nao tamtah hi ahung lhailut uvin. Lai kun chang kigong doh in. Tuja chu. Nga chang sa la hung, lai hung kilhailut hin. Hiche hin. Asei lou ding lom sei nei ti kha ding ati. Alou thei lou, Youth Club ahi tah jeh a chu, Youth Club ma dinga apao khat kahi jeh a chu kasei lou ding. Hiche hin, gari jong koimacha jana thipohna ding kimu jou umpon, ahinla alou thei louvin. Akisei jouse dalou pen pon tho tan hung pang uvin. Bana Tuila a te jong, ama min la lut in, tengle Daniel jong, agari ama lama hin podoh in, ama cham in lai mut hin la lut in. Hiche ho jouse hi. Athilbol nau hi. Youth Club ten jong, imacha pe ding le, sei ding sah ding kanei pouve. Hijongle, hiche ho jouse chu. Namaban u lampi hoina le aphatna ding le, aphattheina chu Pau Pathen khut a ahi jin, Pau Pathen in phattheina boh ta hen tin kasei doh nom ahi. Tuni hin, ajouva sei dia chu themkhat gasei lang. Kana sumil mo hel khat chu hin sei ding kati. Nidang lai kahet chen masang hin, mihem thina hi kache a kei le, mi lhamonna ding le, mi hetna ding thu hi, ha sei in kaga sei ding. Ahinla, ache lai tah chun, tun jong um thou in, isopi Henthang hin, thil khat asei kahe. Heu ipi ham lang le, thi ni man ni le hin, lhamonna thu hi, Pakai Jesu hung leng lhan lang sei jongle, kila thei lou ding. Hiche na ding pa hi, eima a um e ati. Hichun tuni hin, insunga naote ho jousen, lhamonna le lungmonna kiti pa hi, nangman natahsa nakival uva, nang le nang nakipeh lou uva nahile, nagel serious lai chan uva chu, natahsa kidou lou lou ding ti themcha kaga sei doh nom ahi. Toh kilhon in. Ngailutna le khotona sangpen tah chu. Imacha bol thei kinei pon. Youth Club te hin, kangailu uvin kalungset uvin. Ahinla, imacha bolpeh thei, seipeh thei kanei pouvin. Loi le pai dang hon. Pon po, aphu uvin hiti hiti kati na bol, na kihon lang jong kabol lou diu ahi. Ahinla kangailu vetsahna dingin, ipi hen la hung jongle. Nu le pa te ho, kitheina dingin kamlou ja jongle. Dangka jong ahi kape nom in, hiche hi Youth Club ten kangailut vetsahna kahin bol hin hiche hi. Anu Linsangpi le kipa um inte. Hichan chu kaga sei thei doh tin, sei khiam la kingai thei mo tin, adih ding le ahoi ding a sei doh ho jouse chu. Insung mite a dong phatthei hen tin, Youth Club masang ding le Youth Club khantouna ding jong tante kakipah e. Chule, ahung khom, atu pa lung chunga, lungdamsa chunga hung khom mipi jouse. Apupa hina jalin, tuni nikho in nehsah ding, chule imacha nei hih jongleng, nabonchauva chunga Pathen in phatthei naboh hen ti chu amasatah a kasei nom ahi. Tunin chapang ahi, akihi in, chule pute akiti ahile chun ipi ham, ateh lang lang hi, hiche thusei hin kiche le hin pha ding ahin, ahinla hiche hi eiho thilgon ahipon, Pathen thilgon ahi jeh in, hiche jouse chunga jong Pathen ithangvah kit uvin ahi. Chule neocha khat, thusim neocha khat hin seiyin kate. Kapu Buhkhu hin cha hi pasal ni anei in, chule numei hi gup anei in ahi. Hiche lah a chun acha nu numei lah a, numei lah a hin, numei gup lah a hin amilainu ahi in ahi. Hiche amilainu hin cha nom in, kalung jong ahem in, chule ima sei ding jong kahepon ahi. Ahinla, tunia kaseidoh nom pen pa chu ipi ham iti ahile, kaseidoh nom pen chu, tuin kamasanga dingdoh ho, mi tamtah in, pate dol ho, chule lamkai dol ho ahin sei tauvin, lunghemna thu tamtah ahin sei tauvin ahi. Hiche lunghemna thu asei ho chu ipi ham tile, kalah thei khat pen chu ipi ham iti ahile, tuin Youth Club lamkai pan ahin sei tan, thina kiti hi eima in kilah them angai in ahi. Ken jong thina kana toh in ahi. Chule kei jong nikho khat le kathi ding ahi ti pa hi tute ho koma kaseidoh nom ahi. Hijeh a chun tuni in kaseidoh nom pen pa chu ipi ham ti ahile, napu pau keima jong hi kadam nalai e, ilung neo lou diu ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Napu pau keima hi tuni in nakom uva kaum in, chule kadam nalai e. Ti hi kasei nom ahi. Chule, Haukalun thusim hi neocha khat hin seiyin katin. Haukalun hi katu ahin. Tu cheh cheh hijongle, mi pu in kibol. Na lhaset lou beh ding ahi. Na dalhah na insung mi ho a kona napu keima hi aume ti hi na sumil lou ding ahi. Na lha jong dam intin che inlang. Chule, na dalhah na u na nao te cheng dinga apu keima hi aum jing e ti hi sumil lou beh a damsel a hi, na choldo na ding mun a hi, na che ding hi na pum ti hi kaseidoh nom in ahi. Kakipah e. Kipa umin, pute phat chu ahung kichai kit tan, tuin phat aban na che pai jeng u hitin. Tua hi Area Youth Department hon phat kaman nom e tiuvin, tuin Area Youth Department hon phat kahin pe e. Phat chomcha kamang ta ding kating, Area Youth Department hon katoh khompiu, kasopipau hi, pon khat kakhu nom uve ti chu thumasa kaga seidoh ahin. Hiche kin kahin bolna ding uva hin thu chang ni kasei nom e. Mihem hi hung pen a pat a ibol u hi ipi ham tile thusim sem ihiuve ti hi mi jousen ihet soh kei diu katahsan e. Kum 20 chung, kum 25 vel, iloipau Haukalun hin, leiset hinkho ahin man a, athusim semdoh sese chu Houbung lamkai hon aseiyin, Haosa hon aseiyin, Youth Department ho, Youth Club ho, chule sah le lhanga u le nao atoh khompi hon Haukalun thusim sem chu tunia hi sei u ahi. Athusim sem chu houbung te jong akipah in, khanglai lang akoi akoi kipah uvin, pamai isa uvin ahi. Iseidoh be nom u chu, i Christian hinkho uva mi hijat hin thusim itobanga isem uvam ti hi ikigel soh kei diuvin ideisah uvin ahi. Khangthah tamtah, tuni khukho tabanga, mipi lah a thusim, sim kiseidoh ngamlou mi tamtah um ahi. Tuni a, kaloipa Haokholun, heta hijongle, kapa cha in, achunga kipa thu kasei e. Thusim ngeitah ahinkhoa, ama umta hijongle, amin kisei changa sei jing ding, thusim giltah asemdoh jeh in, ama chunga kipa thu kaga sei ahi. Anina dinga, tuni hin, insung mite ho hi, sum le pai neilou gou tamtah insung dimset in kisung lha jongle, lungmong tauvin kitile nalungmon lou diu ahi. Ajeh chu kingailutna chu ithisan uva beh ahi jeh in, hiche kingailutna pa chu, ikikhen tah jeh uva chu iban thei lou diu ahi. Ahinla iban theina diu khat aume. Pakai Jesu aseijuite, adalhah kon chun, nalunghem diu ahi, nalhaset diu ahi, lungmonsah Lhagao Theng kahin sol ding ahi. Aman asol a lungmonna amu ahi, tuni hin eiho hin lungmon hi inga lou diu ahi. Itao diu, Pathen ivel diu, lungmonna hi ithum lho diu ahi. Hichea chu lungmonna imu diu bou ahi ti chu, thuchang point ni kaga seidoh thei ahin. Isei khel um le kingaithem uhitin tuni hin, Kalay Area Youth Department hon jong, kaloipa Haokholun hi ka it uve, ka ngailu uve. Eidalhahna chung uva hin, ka ngailutnau vetsahna in pon khat ka khu nom uvin, hiche ka pon khu hi, insung mite anu apa, nalhiu ka thihnau ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. Nengpo in toh in tin pon chin khu hon nge. Hin pe pai pai e. Jong phat chomcha hin ma ing katin, loi le gol, loi le pai ti ahile. Khosa khosang jong ahin, chutah le khosung mi jong ahin. Mi tampi hi aloi agol kihi ahin, hijongle, jingkah a jong chu, kahung kihou khom u hin themkhat hi, mi kikim lou ahin, lhan langa, akimangcha loi ahi, tuchun hile, mi themkhat hi kahung kiloi khom uva, kaloipau, ngailutna jal a hi, pon, imacha hi hijongle ngailutna jal a hi pon khat hi kahin khu got u ahi. Hiche a chu phat jong kahin tum u ahin. Kaga seidoh nom neo khat chu ipi ham ti ahile. Haolun hi, amasa jong aseisoh kei tauvin, tampi in asei tauvin. Akijah doh koi jouse kilungdong lou hin, kitahsan thei lou ahin. Pamai kisa ahin. A insung mi, anu apa, u anao sanga hi, kholai mi aloi agol toh hin kikiha gop jo, ahiloule lunggel jong kikihapi jo hi, akoi koi ei jong kichuti ahin. Keiho loi jong hi, aloi agol jouse koi hijongleu vang, kathomhao mama jing uvin insung miten jong, ilhasetpi diu, ahiloule, ilung, iti sei ding ham, i-it diu, pamai isah diu chu, hetsah ahin hijongle. Amasa langa pate dol, pute dol in tampi in, lhamonna thu jong asei tan, ima jouse hi, Pathen thilgon ahin, eiho in, it u hitin, eiho chun, hitabang, tuni nikho a, ichung uva thil lhung ho hi, iga gel a hile, kideilou ahin, insung miten jong hitabang atu ding, ama jong hin adeilou ding ahin hijongle, Pathen thilgon ahi, Pathen in ahinkho hi akilah ahi tah jeh ahin. Ima jouse hi, Pathen thilgon ahi, thil natohna ahi tia hi eihon jong igel uva, mi in ijat in, ikom in ahiloule, eilhem hen lang, lungmon ijat sei jongle, kilungmong theilou ahin, akoi jouse kihesoh kei, eijong chapang cha kiva kihe ahin. Hiche jeh a chu, insung mite jong, ilungmon mo lou ding u, ichapau, iloipau, Haolun hi, anomsa ahitan, leiset gentheina imacha hi ahet talou ding ahin, agenthei ding eiho joh ahi. Chu kaga seidoh nom ahin, thusei them jong kihilou ahin, chua kasei ma banga chu, loi le pai tampi kium ahin, khosa kholanga jong hijongle, akiboi chit chut jeh a chu mi themkhat hi kahung kihoukhom uva pon hi, neocha jongle cha hi, kahin bol u ahin, loite ho hung doh uvin lang, pon khat kahin sil diu, kahin khu diu ahin, chu kaphat chaina tan, chuti jongle, lim jong kaga kikap khompi nom uvin na loi gol pen. Neokhat sa jong ga bol hitin. Kei phat chaina jong pai pai tang tin. Kap ti ulam. Achun ke, achun ke camera.